Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Мшаԥымза 8 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дырԥылеит Аҟәатәи агәамсам еизгарҭа аркразы еиҿкааз амитинг иалахәыз. Урҭ азҵаара ықәдыргылеит Алашарбага аҳаблаҿы иҟоу агәам еизгарҭа иаарласны аркра шхымԥадатәу азы. Вот та ситуация, которая сложилась сегодня у нас на мусорном Сухумском полигоне, ужасающая. В наших домах воняет свалка. Невозможно. Все санитарные нормы нарушены, все стандартные нормы нарушены. Все, что мы хотим, чтобы мы, туристическая страна, туристическая столица, курортная, мы хотим дышать чистым воздухом. Мы хотим, чтобы к нам приезжали туристы. Мы хотим, чтобы у себя в домах люди, чтобы в гостиницах при ближайшей полосе на берегу моря, чтобы приезжали, чтобы не воняло. Мы думаем о своих детях, о будущем поколении. Мы требуем, чтобы немедленное закрытие Сухумской свалки. Аҳәынҭқарра Ахада иеизаз иреилиркааит ус ирласны агәамкаԥсарҭа аркразы алшара шыҟам. Мы вам тогда говорили, когда этот вот вопрос подняли. Мы открытым текстом сказали, найдем какие-то средства на первом этапе, до конца первого квартала, закроем тему котлована, дорогу какую-то проведем, для того, чтобы отдалить эту ситуацию. Дальше дайте нам возможности приобрести сортировочное оборудование, вытащить, как говорится, все документы, необходимые для того, чтобы организовать полигон. Мы этот полигон уже официально, как говорится, документально оформили. Теперь нужны денежные средства. 120 миллионов порядка нужно на то, чтобы, как говорится, организовать этот полигон. Полигон — это не просто площадка, на которую привозить нужно и мусор сбрасывать. На нем должна быть соответствующая сортировочная машина, которая позволит нам рассортировать по так называемым фракциям все эти мусорные эти поступления, которые будут идти на этот полигон. Для этого нужно время, для этого нужны проектно-сметные документы. Это не работа одного дня или недели или месяца. Аԥсны Ахада ԥхынҷкәын 4 рзы инапы зҵаҩыз адҵа ҟаҵара анагӡаразы Аҟәа ақалақь Ахадара Алашарбага аҳаблаҿы агәамсам аҭаԥсаразы ажра ҟарҵеит. Уахь анеиразы амҩақәа дырманшәалеит, иара убас Гәылрыԥшь араион Ахада агәамсам каԥсарҭа аҭыԥ азылырхит. Арратә комиссариатқәа еиҿкаауижьҭеи иахьа 101 шықәса ҵуеит. Ари ахҭыс инамаданы Аԥсны атәылахьчара аминистрреи арратә комиссариатқәа рхаҭарнакцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит Аҟәатәи Ахьӡ-аԥша апарк аҟны. Анаҩс имҩаԥган агәырӷьаратә еилатәара. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. 101 шықәса раԥхьа еиҿкаан арратә комиссариатқәа, ари арыцхә Аԥсны ныҳәак аҳасабала иазгәарҭоит. Ашьыжь атәылахьчара аминистрреи арратә комиссариатқәеи рхаҭарнакцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аҟәатәи Ахьӡ-аԥша апарк аҟны. Анаҩс имҩаԥган агәырӷьаратә еилатәара. Иқәгылан ицәажәоз ирҳәон арратә комиссариатқәа реиҿкаара аҭоурых, насгьы напынҵақәас инарыгӡоз. Аԥсны раԥхьатәи арратә комиссариат аԥҵан Гәдоуҭа 1930 шықәса рзы, уи ашҟа иаҵанакуан Гагра араионгьы. Ҳҳәынҭқарра ҳаамҭазтәи аҭоурых уахәаԥшуазар, 1992 шықәса анҵәамҭазы атәылахьчара аминистрреи арбџьармчқәа рштаб хадеи анеиҿкааха, уи анапаҵаҟа ахьииаган арратә комиссариатқәагьы. Аветеранцәа рыхьӡала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш ныҳәа, 100 шықәса инахысуа арратә комиссариатқәа аԥырҵеижьҭеи иазырбо аҭоурыхтә рыцхә. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҟны игаз аиааира ашьҭахь ареспублика раԥхьатәи арратә комиссарцәас иҟан Сергеи Дбар, Владимир Аршба, Мираб Кьышьмариа. Атәылахьчара аминистр акомиссариатқәа русзуҩцәа иазгәарҭо аныҳәа рыдиныҳәалеит. Шәара шәылоуп арра аганахьала амаҵура ахәыҷқәа наган, ишахәҭоу еиԥш иԥиақәаны иалганы аҩны ишцо. Аусура ҳаҿуп, аԥхьа ацара ҳаҿуп. Ара итәоуп аҷкәынцәа, даара џьабаа збаны аибашьраан абри авоенный комиссариат аҿы ихагылақәоу зегьы еибашьқәаз роуп. Даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Арратә комиссариатқәа еиҿкаауижьҭеи 101 шықәса аҵра инамаданы, атәылахьчара аминистр идҵала зусураҿы зҽалызкааз акомиссариатқәа русзуҩцәа ирыҭан аԥаратә ҳамҭа, иара убасгьы иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Иԥсҭазаара далҵит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, аҽтәы спорт азы жәларбжьаратәи акатегориа змоу аӡбаҩ, Аԥснытәи Олимпиатә еилакы ахада ихаҭыԥуаҩ, Аԥсны аспорт азы аҳәынҭқарратә еилакы аԥасатәи ахантәаҩы, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Валери Барцыц. Аԥсны аԥыза-министр инапынҵала иаԥҵоуп акомиссиа Валери Барцыц иԥсыжра аиҿкааразы. Уи хантәаҩыс дамоуп аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Қьецба. Валери Барцыц аҵыхәтәантәи имҩахь инаскьагара иазку амитинг ҟалоит мшаԥымза 9, асааҭ 14 рзы Гәдоуҭатәи акультуратә хан аҟны. Валери Чынчор-иԥа Барцыц еицырдыруа уаҩԥсы, уаҩԥс бзиа иакәын. Ишыжәдыруа еиԥш, имаҷымкәа аусмҩаԥгатәқәа иҟаиҵаз абаҩрҵәыреи аспорти аганахьала, иахьа уажәраанӡагьы уи ала аусура иаҿу рацәаҩуп. Аус здиулоз Олимпиатә комитет аҟноума, егьи абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилаҟны аус аниуз аамҭазоума, инапы дымлахаӡакәа, аԥхьаҟа ҳцароуп, аспорт еиҵаҳхроуп ҳәа аҩызцәа, иқәлацәа зегьы еидкыланы аусмҩаԥгатәқәа иҟарҵоз, иахьа иаҳбоит, аспорт аҿиарагьы иаҿуп, қьаад аганахьалоума, егьиума, еиқәдыршәаз, еиҿыркааз даараӡа имаҷымкәа иҟоуп. Иԥсаҭа бзиахааит Валери Чынчор-иԥа, иахьа ҳара акы ҳаҳәаны, ак ҳҭахны аспорт аганахьала дахьҳавамгылаз уаҩыза сара исыздырӡом. Иҳадиҵаз зегьы ҳара ҳаԥхьаҟа инаҳагӡаратәы убри аҩыза аҭагылазаашьа ҳауааит. Мшаԥымза 8 рзы 8 шықәса ҵит аподполковник, Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи афедералтә шәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә усбарҭа аҳәаахьчаҩыс иҟаз Васили Квитко Аԥсны иуалԥшьақәа рынагӡараан фырхаҵарыла дҭахеижьҭеи. Есышықәса Аҟәа ақалақь аҳәаахьчаҩцәа раллеиа аҟны Квитко данҭахаз амш аҽны агәалашәаратә усмҩаԥгатә еиҿыркаауеит. Убас иахьа уаҟа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи афедералтә шәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа. Васили Квитко Аԥсны аҳәаахьчараҟны имаҵзура қәҿиарала инаигӡон. Мшаԥы 8, 2011 шықәсазы Гал араион Ҷумырхьынџь ақыҭан аҳәаахьчаҩцәа аҭыԥ агәаҭара анымҩаԥыргоз аамҭазы Васили Квитко дызгашаз ахы иқәшәеит. Данҭаха ашьҭахь Аԥсны аиҳабыра ахьӡала ианашьан агәымшәаразы амедал. Убас Урыстәылатәи Афедерациа Ахада иусԥҟала Васили Квитко афырхаҵараз аорден ианашьоуп. Бзыԥ аӡиас ахырхарҭа ахьаԥсахыз иахҟьаны Пицундеи уи ааигәа-сигәа иҟоу ақыҭақәеи рхы иадырхәо аӡырыжәтә зҭоу аӡеизгарҭақәа ирыҵало иалагеит. Ари аҭагылазаашьа арҽеиразы Аԥсны Ахада аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи иазоуижьыз ахарџь ала мызқәак раԥхьа аусурақәа хацыркын. Урҭ ахьынӡанеихьоу атәы еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Шәахәаԥш Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Пицунда ақалақь ауааԥсыра аӡыржәтә азы уадаҩра рымаӡамызт, аӡы иацу апроблема рызцәырҵит сынтәатәи ааԥынразы. Ашьхараҿы асы ӡыҭуа ианалага, насгьы ақәа алеирагьы анацла, аӡиас аҩаӡара иацлеит, аҟәара иахысны аӡыржәтә зҭаз аӡеизгарҭақәа ирыҵалеит. Аӡы архәашьеит. Аӡы ндухеит, даара иӷәӷәаны абри аҭыԥ аҿы икшеит. Абри иаанагоз убри ауп, ҽазны абыржәы ааԥын иааиуа, нас аӡы духоит, ижәдыруеит, абри Пицунда ӡыда иаанхон. Абри ангәаҳҭа аамышьҭахь апрезидент иҿы Рауль Ҳаџьымба иҳаиҭеит арзаҳал. Избан акәзар, ари даара имасштабны аусқәа аҭахуп, ара иргылатәуп адамба километр аҟара. Аӡы зҭоу аҵеџьқәа 11 ықәгылоуп, дара зегьы еидҳәалоуп, ҵеџьк иҭоу аӡы хәашьыр, егьырҭгьы архәашьуеит. Иҟоу апроблема гәаҭан Аԥсны Ахада идҵала еиду акурортқәа Пицундеи аӡыканали аусурақәа хацдыркит. 80 метра аҭбаареи 2 метраки бжаки аҵаулареи аҭаны, Бзыԥ аӡиас ахырхарҭа рыԥсахит. Иахьазы аусурақәа цоит 8 метрак иҟоу адамба аргыларазы. 40 шықәса инареиҳаны Валериан Џьануа аус иухьеит Пицунда еиду акурортқәа рҿы. Иара излеиҳәо ала, асҵәҟьа аҭагылазаашьа ари аӡиас аҿы иҟамлаӡацызт. Ас еиԥшҵәҟьа иҟамлаӡацызт. Избанда, аӡы ҳахылаԥшуан. Иаҳҳәап, џьара аберегқәа рҿы џьара шәарҭадара ҟаларын ианаабо, уԥшы инырцәаны ажелезобетонқәа ааганы иқәыжьны, иадыԥсаланы иҟарҵон, ирхьчон. Абри зегь зыҟарҵо амнатәи, амни головные сооружения аӡы акы амыхьырцаз, ахьчара азын ауп изыҟарҵаз. Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи зегьы рухәаԥшуазар, иааиԥмырҟьаӡакәан уахгьы-ҽынгьы аӡы ажәлар иахьроуа абри Пицундатәи водокачка, абри акурорт иатәу убри алоуп, абарҭ еиԥмырҟьаӡакәан аӡы злароуа. Сара сгәанала, даара ус дуӡӡа ҟаҵоуп. Аӡхыҵрақәа ирыхҟьаны Пицунда иҟалаз аҭагылазаашьа арҽеиразы аусурақәа цоит ҩымзи бжаки инареиҳаны. Аԥсны акурортқәеи атуризми рзы аминистр иажәақәа рыла, ахьҭақәа шыҟаз аусурақәа рыламгазҭгьы, асы ӡыҭуа иалагар аԥхасҭа еиҳахон. Иахьа иуҳәарц алшоит, абарҭ аусқәа ибзианы имҩаԥыргеит, иҟарҵеит, ашәарҭа, Пицунда ашәарҭа иҭагылаӡам, иааиуа аамҭақәа жәдыруеит уажәы, имаҷны иаанхеит, курорт сезонгьы алагоит, аӡы микӡырыхьҭа изроуз ироуеит. Пицунда ицо аусурақәа хыркәшахоит ҳазҭоу амза нҵәаанӡа. Акурорт сезон акәзар, аӡы аганахьала ԥынгыла амамкәа иаатуеит. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Мшаԥымза 8 рзы Аҟәа, Фазиль Искандер ихьӡ зху аҳәынҭқарратә аурыс драматә театр аҟны аусура ахнаркәшеит Аҟәатәи аҩбатәи жәларбжьаратәи акинофестиваль. Аҳәаанырцәтәи арежиссиорцәа рҟынтәи аконкурс ахь иаашьҭын 3000 рҟынӡа арзаҳалқәа. Урҭ рахьтә иалхын зметраж кьаҿу афильмқәа 30. Аноминантцәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан Испаниа, Франциа, Германиа, Аладатәи Кореиа, Польша, Косово, Иран, Естониа, Тунис, Италиа, Румыниа, Бырзентәыла, Китай, Ҟазахсҭан, Андорра, Ҭырқәтәыла, Урыстәыла, Белоруссиа, Аԥсны рҟынтәи алахәылацәа. Аӡбаҩцәа реилазаараҿы иҟан Урыстәылатәи арежиссиорцәа Алексеи Федорченко, Нигина Саифулаева, 2018 шықәсазы СИФ аконкурс иаиааиз Ирина Волкова, Голландиатәи акинокритик Майк Нафс, аԥсуа режиссиор Ада Квираиа. Афестиваль аркра ацеремониа аҟны рыӡбахә ҳәан акинофорум аҟны аиааира згази алауреатцәеи. Аҟәатәи аҩбатәи жәларбжьаратәи афестиваль СИФ ахыркәшара иазкыз ацеремониа аҟынтәи анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит аҩаша ателехәаԥшра аефир аҟны. Есхаша Аԥсуа телехәаԥшра аканал ала ицо адырраҭара «Независимость» аҳәаақәа ирҭагӡаны Аҟәа ақалақь ашкол хәыҷқәа рыбжьара имҩаԥган асахьақәа рҭыхразы аицлабра. Уи азкын анаркотикқәа мап рыцәкра атема аарԥшра. Аицлабра амҩаԥгара алыршахеит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрреи Аҟәа ақалақь ахадареи иҟарҵаз ацхыраарала. Зынӡа иалкаан 25 ҭыхымҭа, урҭ рахьтә аӡбаҩцәа иалырхыз 10 аҳҭнықалақь ахадарахь инаган. Анаҩс, урҭ рҟынтәи иреиӷьу асахьақәа абанерқәа ирынҵаны ақалақь аҩныҵҟа рыргылара ахахьы иагеит Аҟәа ақалақь ахадара. «Независимость» апроект ҳаҿыжьҭеи 10 дырраҭарак аефир ахь ицахьеит. Убри ахьынӡаҟаҳҵоз, аматериалқәа ахьынӡеизаҳгоз ҳахәаԥшуан нас, асоциалтә ӡыргара абри анаркоманиа аҿагыларазы зынӡа иуԥыхьашәаӡом ақалақь аҿы адагьы, Аԥсны иахьынӡанаӡааӡогьы. Нас ҳара иҳаӡбеит абри апроблема алацәажәара адагьы, ажәалагалақәак ҟаҳҵар, аидеиақәак ҳаман, нас убырҭ иадгыло ҳаԥшаар, убырҭ раларҵәара, рынагӡара ҳалшозар ҳҽаԥаҳшәеит. Аидеиа ҳаман, аҵара аминистр ишҟа ҳнеин, иара адгылара аиҭеит абри аидеиа, иара ибзоурала, нас убри аконкурс мҩаԥган, нас Аҟәа ахадараҿы ҳнеины, ацхыраара заҳрыҳәеит абри аусумҭақәа рыла абаннер акыдҩыларақәа рыҟаҵаразы, Аҟәа ахада ацхыраара анҳаиҭа, ҳара абри еиԥш иҟоу аконкурс нас имҩаԥаҳгеит. Дара ахәыҷқәа рхала рцәанырраҿы, дара абри анаркоманиа апроблема шырбо аадырԥшит русумҭақәа рҿы. Убри дара русумҭақәа рыла иҟаҵоу акыдҩылара дара иаҳа анырра рнаҭоит ҳәа сгәы иаанагоит. Даара ибзианы сахәаԥшуеит, алҵшәа бзиа аиуп ҳәа сгәы иаанагоит. Егьыс хыԥхьаӡарала уажәы аҳәара уадаҩуп, аха заҟа аҭаххо, аԥхьа ус ҳаицәажәеит, ҩба-хԥа ҟаҳҵо, дара рхала иалырхуеит аҭыԥқәа, иахәҭоуп ҳәа иахьырыԥхьаӡо. Нас ҳахәаԥшуеит иқәынхо ауаа убри ишрыдыркыло, ибзианы ирыдыркылар, нас иҵегь иацҳҵоит. Ҳара, ишысҳәаз еиԥш, иҳамоуп апрограмма, ҳара, уи сара абра аус зуижьҭеи аус ада, сара иалысхуеит агәабзиара ҳәа иахьӡҵаны, уи апрограмма инақәыршәаны имҩаԥаҳгаз маҷӡам. Иҳаргылоит ақалақь аҿы абаҩрҵәыра ахьыҟарҵаша ауааԥсыра аҭыԥқәа, ашколқәа рҿы имҩаԥаҳгоит алекциақәа. Ашколқәа рҿы иаартуп 13 рҟынӡа, хыԥхьаӡарала 13 рҟынӡа еиуеиԥшым акружокқәа, ашахмат ахәмарра дҳарҵоит. 3000-к рҟынӡа иахьа аспорт ашкол иҭоу ахәыҷқәа аспорт, еиуеиԥшым аспортқәа рҿы рҽазыҟарҵоит. Убри зегь зызку ауаҩы абзиарахь дкылырц азы, анаркотик ахь дазымхәыцӡакәа, абзиара дазхәыцуа, аспортла, акультурала абас изҳара уи ала имҩаԥигарц. Мшаԥымза 7 рзы Гагра араион Мамзышьха аҭыԥқәак рыҟны амца акит. Убри амш аҽны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа вертолиотла аҭыԥ зегьы агәаҭара мҩаԥигеит. Иҟоу адырраҭарақәа рыла амца иамҽханакит 10 гектарк зҵазкуа анеира ахьыцәгьоу ашьха ҭыԥ. Аиқәырхаратә усҳәарҭа апресс-маҵзура излаанацҳауала, Мамзышьха иахьазааигәоу анхарҭатә ҭыԥқәа реиҳарак рзы ашәарҭара ыҟам. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аҟәшақәа амца арцәара иаҿуп вертолиотла. Мшаԥымза 11, 18 асааҭ рзы Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы имҩаԥгахоит апоет Таиф Аџьба диижьҭеи 80 шықәса аҵра аҳаҭыр азы арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа имшынҵа иалхны иқәлыргылаз аспектакль «Ԥшӡала иаҳзырша» апремиера. Ақәыргыламҭа ахәаԥшразы атеатр иаҭаарц рылшоит агәаҳәара змоу зегьы. Ҷыдала убри амш аҽны аҩналара хәыда-ԥсадоуп. Аспектакль аиҭарбара ҟалоит мшаԥымза 12 рзы. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр ҳамҭас иарҭеит 1 200 000 мааҭ иаԥсоу ароиаль. Абри атәы иҳәеит атеатр адиректор хада Нодар Ҷанба Аԥсуа телехәаԥшра иаиҭаз адырраҭараҟны. Ароиаль Аԥсуа драматә театр ҳамҭас иарҭеит Германиантәи иара иҩызцәа. Нодар Ҷанба иажәақәа рыла, амузыкатә инструмент Москва акыраамҭа ахархәара аман. Аханатә 2 миллионк ҳәа ирҭиуан, анаҩс миллионки бжаки ҳәа, аҵыхәтәаны 1 200 000 мааҭ ҳәа аахәара алыршахеит. Атеатр адиректор хада иажәақәа рыла, уаанӡа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ари аинструмент аахәаразы аԥара азоуижьхьан, урҭ уажәшьҭа атеатр аҭахрақәа рахь идәықәҵахоит. Аԥсуа театр анаадырт инадыркны, еснагь иаман ароиальқәа ҳәа азгәеиҭеит Нодар Ҷанба. Урҭ ԥхасҭахеит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа раан адәахьы иахьдәылыргаз. Иахьатәи аамҭазы адунеи адраматә театрқәа зегьы рҟны иҟоуп ароиальқәа. Уажәшьҭа ҳаргьы ари аинструмент ҳаиуит, аконцертқәагьы мҩаԥаҳгалар ҳалшоит, иҳәеит Нодар Ҷанба. Аиааира ду амш, маи 10 иазкны Очамчыра лаҵарамза 11 рзы имҩаԥгахоит аиԥхныҩлара Очамчырараан. Уи еиҿнакааит Аԥсны атриатлон азы афедерациа. Аицлабрақәа рхы рыладырхәыр рылшоит адуцәа реиԥш ахәыҷқәагьы. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 6–11, ҽынла 18–23 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа ахыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.